Hello everyone and welcome to another episode of 外資系裏技英語. My name is BJ Fox and my co-host for this podcast is Ishii Terumi. Hello Terumi.Hello BJ! そして Hello everyone! 外資系裏技英語。今週も始まりました。皆さんよろしくお願いいたします。石井てるみです。Terumi, today we're going to introduce one of my favorite phrases. フェイバリットフレーズを紹介してくれると So, there's another one. Yeah, well, you know, I love all the urawazas. You know, some of them I use a lot in speech. You know, some of them like...You know, fake it till you make it is, you know, it's not just a phrase, it's a philosophy. ほう。そうか、裏技を愛しているとね。You love the 裏技s. Yeah. で、スピーチでも使えるし、で、スピーチっていうのはその、喋ってる時にも使えるし、fake it until you make it っていうのは、まあ、口にそんなに出すわけじゃないけど、まあ、生きる上での哲学というか、思考方法として使えたりもするよね。Yeah, I don't just use them, I try to live them.Live them? What do you mean, live them? Like it's my guidance, my motto. Every day I try to live, you know, fake it till you make it. Be positive, spin positively. You know, it goes beyond just with your mouth. It's like your thinking, your heart, your soul. なるほど。もうここまで来ると単なる小手先の裏技とかではなくって、実際に BJ が日々自分の生きる指針にしている、モットーにしているようなフレーズであったりするわけですね。And today's urawaza is one of those. It's a good phrase, it's a good mentality, but above all, it's a great philosophy. ほう、今日紹介してくれる裏技。もうここまで来るとね、裏技ではないのかもしれないですけれども、もう自分のメンタリティとしても、そして生きる上での哲学としても、とてもいいフレーズなんですね。So, what's the phrase? Control the controllables.Control the controllables. はい、なんかわかるよ。はい、自分のね、どういったことをコントロールするか、しないべきかみたいな話かな。Yeah, you know, focus on what you can control and don't get distracted. 自分がコントロールできる部分にフォーカスをして、それ以外のことにあまり惑わされないようにという、それが Control the controllables. Anyway.That's our phrase, and here is the episode. Control the controllables. なんかね、こういった考え方聞いたことあるけれども、英語にすると It sounds cool. It does sound cool, actually. ね、As I say it, control the controllables. Control the controllables. ちょっと韻踏んでるみたい。Control the controllables. 俺は東京。生まれみたいな Control the controllables みたいなね、ちょっとリリックみたいな感じだけれども、そう言うんですね。Okay, so controllables って言うんだ。そのコントロールできる部分っていうのを。Which is essentially the noun, I guess. Okay, controllables の部分は名詞。確かに。In this case, it's a noun. It could also be an adjective, but in this case, we're using it as a noun. And that suffix able also able, and I guess that means possible, potential, a good fit for. コントローラブルっていうのは形容詞でもあるけれども、この control the controllables っていうフレーズの中では名詞になると。この able というね、設備詞をつけると、まあ possible とかね、可能になるとか、ポテンシャルがあるとか、なんかいいね。Googleable. Google で検索できる。Yeah, で出てきたね。We did that on the Google is your friend, I think. Googleable. That's Googleable, BJ. みたいな。Googleable. ググれるよってことよね。And I guess you can say YouTubeable. YouTubeable. Instagrammable. にできる。なるほど。YouTube のポテンシャルがある。インスタで映えるんじゃないか。なるほど。But we use it, you know, not just on, you know, search platforms. You know, forgettable. It means possible to forget. Oh, that might be forgettable. I might forget. みたいな感じ Yeah. Okay. That, you know, your face is unforgettable, Terumi. No, sorry. Your voice is unforgettable, Terumi. Unforgettable. That's what you are. Unforgettable. Do you know this song? Your singing is unacceptable.
あ、なるほどね。unacceptable? Unacceptable. Not possible. No, that's harsh. It's very listenable. 受け入れがたいと。Yeah. Okay. But that was just Then- a joke. I actually think. I'm sorry. I think your singing is very listenable. 本当リスナブル、 Yeah. 聞けた？聞くに耐えました。Yeah. はい、急に歌い出しましたけれどもね、ナタリー・コールの名曲の Unforgettable ってありますからね。Yeah. But you know, it's a good example. Just putting this word able onto very you know, you can create nouns, you can create adjectives, and it just means possible or a good fit for. ね、動詞に able をつけて形容詞にしたりとか、名詞を作ったりだとか、いろいろ遊べますね。Googleable とかね。Yeah. So what do you think control the controllables means? What is a controllable? コントローラブルズってのは So the things that you can control Exactly. じゃない？自分がコントロールできること Yeah. だけコントロールしましょうっていう考え方なんじゃないかな。Yeah. So controllable is the things you can control. So control the controllables essentially means focus on the things you can actually affect. 要するに自分がこう影響を及ぼせることにのみフォーカスしましょう。自分が考えてもどうしようもないこと、コントロールできないことには逆にもう考えなくてもいいし、とらわれなくてもいいという考え方ですよね。Because in life, in work, there are a lot of unknowns, a lot of things you don't know. There are a lot of unknowables. おお、unknowables すごい言葉出てきましたけれども、まあ仕事場であったり、まあ、生活においてもそうですけれども、自分が知り得ないこと、unknown なことっていうのはね、出てきますね。The things you cannot know. And for some reason, these things often get into your mind. These things are the ones you worry about most, but you can't actually affect them. はい。でね、こういったね、こうコントロールできないことっていうことがなぜか自分の頭をまとわりついて、なかなかね、離れなくて、自分を苦しめる原因になったりもしますよね。And then worrying about these things, spending time on them, it's just a waste of energy. It's a waste of time. So it's important to focus on the things you can actually control. そう、なんかね、人間って悩む時って結局、自分のコントロールできないことに関してもね、全部ごっちゃにして悩んでしまって、でも結局自分がどうすることもできないことについて悩むのはすごくエネルギーとか時間の無駄になってしまうので、ちゃんとコントロールできるもの、できないことっていうのをちゃんとしっかり分けてコントロールできることに集中するっていうのはすごく、大事な考え方よね。Which is why we have the phrase, control the controllables. Would you like to hear it in action? OK。BJ, I'm so glad you are there. I am. Keiko, what's wrong? I have to make a presentation on the 2021 marketing plan to the head of Asia Pacific. Is that tonight? Good luck. I'm sure you'll smash it. I'm not sure. I'm worried they will cut the budget we agreed late last year. But the budgets are fixed, right? Yes, but there have been many cuts across the board, and I'm concerned that their focus is now more on emerging markets such as Thailand, not Japan. Even if that is true, their budget shouldn't affect Japan's budget. And to be brutally honest, BJ, Harry is going before me, the head of Australia. He's so funny and fluent in English, so he will make my presentation look bad. Keiko, I can sense you are stressed. That is normal before a big presentation. But all of these things are out of your control. You must control the controllables. Control the controllables. What do you mean? The three concerns you mentioned are out of your control. But what steps can you take? For the budget, for example. Well, if they are going to cut the budget, maybe I could prepare a backup plan. Exactly. Make an ABC plan at different budget levels, then cross that bridge should you come to it. What about the emerging markets? Any steps? I guess just highlight the potential for growth in Japan
Exactly. Rather than worrying about potential negativity, focus on the upsides. And what about the Australian, Harry? Then I will practice my presentation as much as possible. Maybe I could practice my English with you, BJ. Are you free around 1 p.m.? Oh, 1 p.m. Yeah. Oh, I'll pencil it in. Pencil it in. Pencil it in. I know that urawaza. It means you are not committing. It's penciled. Bye. BJ, where did you go? Poor Keiko. いやでもね I've experienced exactly the same thing when I was working because like なんかすごいいろいろなこと考えなきゃいけないじゃない、Yeah. 特にちょっと忙しい会社なんかで働いていると、There's so much pressure, so many things to do、Yeah. って時にやっぱりもうあれもこれもって一気に積み重なっちゃうとこうどれが自分ができてどれはできないっていうことをもう整理することすら忘れてしまってこうわーって恵子さんみたいになってしまう、Yeah. っていうのはねとても私は経験したことがあるので共感できます。 And me too. I've spent a lot of time wondering what my boss thinks. What does my boss in APAC think? If I do it this way, will he like it? If I do it this direction, will he not like it? ほうボスがどう思うかっていうのをすごく気にしていたと。 Yeah. Which is not a good way. Well, often, like I said, you can't necessarily control what they think. There's no point in spending too much time wondering. そうね。 It's better to focus on just doing a good job. Exactly. だから上司がどんなアウトプット欲しいかっていうことを想像して考えることはもちろん大事だけれどもなんかねもうそれ以上のことはまあボスの思考まではコントロールすることはできないので、もうそこは割り切る必要がありますね。Yep. And you also noticed in this skit, BJ used the phrase, let's cross that bridge when we come to it. そうだ。そんな裏技もまたね織り込んでましたけれども。So, is this an ura braza? Yeah, Ura braza なんじゃない？ I think they are related. When you say let's cross that bridge, you're saying, okay, let's first of all control the controllables. And if anything else happens, well, let's see if it happens and not worry about it. そうだからまあ control the controllables まずはコントロールできることだけ集中してコントロールしよう。そして他のことが起きた時にはもうそれがやってきた時に考えよう。まあそれが実際に起こるかどうかってのはまあ見てみないとわからないからっていう感じで一緒に使うことができそうですね。Like imagine telling me you're going to a job interview and you're worried there's going to be lots of competition. There'll be many candidates with better qualifications than you. Like, what can you do about those things? What can you do about it? いやもう他人もうどうすることもできないよね。Just focus on yourself. Just do your best. You cannot do anything about competitors じゃない？ Nothing. You can't. You're right. Focus on yourself. If anything, focus on yourself and think about how can you make yourself appear more qualified. そうだからもう自分に集中して自分がまあ私はすごくこの会社に合ってますよ私を採用するといいですよっていうことを伝えることにフォーカスするしかないよね。Well, like often I hear figure skaters say these kind of phrases. Really? 競合についてどう思いますかとか聞かれてなんかもうあんま全然気にしません I just do my best、みたいな、とかね。あとはちょっとこれに関連して思い出したのはよく言うのが過去と他人は変えられないけど、未来と自分は変えられるから Don't worry about others and the past、just worry about yourself、well focus on yourself and the future about the future because you can control them. I totally agree, but at the same time it's very easy to say. It's also hard to do sometimes. It gets once it's in your mind, don't you find? Once you start thinking about other people or what this person might think of you or what happened in the past, sometimes that's the hardest thing to get out of your mind. はい。まあ頭では分かっていてもそういった悩みとか思考が頭の中
をぐるぐると駆け回ってしまうことっていうのは確かに私もすごくあります。はい。だけどね、そんな時にはこの control the controllables っていうフレーズを思い出して、ちょっと自分の中で思考を断ち切るっていう風に癖づけるのは大事でしょうね。So I think this is great for normal life too. I agree. Yeah. So yeah, I remember when we discussed fake it until you make it. Yeah. You said it is a philosophy, but not something you necessarily say as a phrase. Yeah. So fake it until you make it ってのは考え方であってフレーズではそんなに言わないっていうことを話しましたけれども、So what about control the controllables? Now, I say it. You say I it. say it. Oh, you say it. BJ は言うのね。Okay. And I guess the most common time I would say it is either as a manager to my report, my booker, who is, let's say, worried about something, worried about a pitch, or maybe I would say it to my colleague who is, stressed and losing focus. おー、じゃあ BJ は部下だとか同僚に、ちょっとなんだろうなストレス抱えてて集中しきれてないような、仲間がいたら、Okay, you just control the controllables、っていう感じでちょっとなだめるじゃないなんか落ち着かせるために使うセリフなんだね。So, to calm them down, and I guess to help them focus, and I think that's what the urawaza aspect is. そう、この裏技の大事なところは、結局自分は何に今フォーカスするべきかっていうことに意識を戻すことだからね。はい。Yeah. Because what I find in life and at work, when someone is stressed, the worst thing to say is, don't worry about it. なるほど。職場であろうと生活の中であろうと誰かがストレスを抱えているときにそんなに気にしなくていいよ。Don't worry about it. Yeah, just relax, smile, it'll be fine. Why, Doesn't work. Why not? Why not? Because it's not that easy. When people are stressed and your mind is running, that's one thing people can't control necessarily is their thoughts. なるほど。So just saying relax, forget about it. It's just not that easy. So true. そうそんな気にしなくていいよとか言われたところで自分が悩んでたりとか思考の中をぐるぐる駆け巡ってしまうのが止められるわけでは決してない。もうそんなことできたらね苦労しないですからね。Yeah. Honestly, when someone's angry or stressed, telling them to calm down, and this definitely works in relationships too, is the worst thing to say. It is like putting oil on fire. Oil on fire. Yeah. 誰かが怒ってる時にJust calm down とか言って言うのは火に油を注ぐようなものだと。Oh, what should we say instead of that? Well, in this case, I would say control the controllables because what you're saying is not calm down, forget about it. You're giving them something else to focus on. なるほどね。確かに行動の指針になるよね。Just calm down とか落ち着いてとかそんなん考えてもしょうがないじゃんじゃなくて具体的にどうしたらいいかっていう風になんか思考を切り替えてくれるそのスイッチになるフレーズだよね。Control the controllables っていうのは。確かにって思うもん。So when a colleague or Keiko, for example, is worried about something and isn't in control, I would say something like, control the controllables. What can you do to change this? And then give them something to focus on. What can you do to change this? 先ほどの恵子さんのパターンだったらじゃあこの状況を変える良くするには何をするべきか何に集中するべきかあなたがコントロールできるものは何ですかっていうふうにアドバイスをするということね。And that's the actual urawaza. So let's look at the steps. Okay, tell me. Imagine a colleague, a report, a partner, maybe your wife or husband. They're panicking. And they're out, something that is out of their control and they're panicking about it. はい。自分の職場の同僚、部下、もしくはパートナー、奥さんや旦那さんが、パニックになっていて、もう何も手につかないってなっているとします。Okay. Step 1. はい。First of all, listen to them. Make them feel like you're listening. Make them feel that they are being heard. ステップ1としましては、まずちゃんと彼らの話を
彼ら彼女たちの話を聞きましょう。で、聞いてもらってるっていう感覚をちゃんとまず与えましょう。Step 2, listen a bit more. Don't do anything. Don't give advice, just listen. ステップ2はさらにまだ相手の話を聞くと。何もせずにとにかく聞いて、でまだアドバイスもしません。Yeah. Let them burn up some of that energy. なるほどね。まずは全部聞いてあげて、こう自分のその人の中でふつふつとなんか走り回ってる心配だとかそういったことをまずは外に出させてあげましょう。And then step 3, say, well, those things, that is out of your control. You must control the controllables. はい、ステップ3としては、それはコントロールの外にあるものなんじゃないかと。それっていうのはまあコントロール外のものとコントロールできるものがあるとしたら、それはコントロール外のものだから、コントロールできるものだけをコントロールするべきだよっていう、ここで You must control the controllables という裏技フレーズを言いましょう。And then step 4, after you've said control the controllables, they'll say, sorry, what does that mean? And then you have to say, well, certain things you cannot control, but what steps could you take in this situation? はい、ステップ4として相手がね、それどういうことっていう感じで聞き返してくると思うので、まあその中でもコントロールできるものがちゃんとあるよね。だからそれをコントロールする、実際行動に移すにはどんなことをすればいいかというふうに尋ねてみましょう。Yeah. Because control the controllables is a phrase in English, but it's not widely known. ほう、control the controllables っていうフレーズ自体、Did you make up? No. It's from, I think it's from sports philosophy. It's from kind of psychology, sports psychology. なるほど、BJ はスポーツ心理とかを読んでいて、調べていて知ったフレーズだということだけど、なんかすごく広く知られたフレーズではないわけですね。まあ、考え方としては、まあ、有名かもしれないですけどね。And then the reason you're saying what steps you could take in this situation is you're not giving them the answer. What you're trying to do is give them some control. なるほど。で、ポイントは、実際に何ができるかアドバイスをするのではなくて、その人たちに実際具体的に何ができるかと考えてもらう。ということがポイントですね。はい。And then hopefully they come up with some positive steps. 確かにこれを言うことによって、だったら具体的にこういうことは自分がコントロールできることだという具体的なステップに取り掛かってもらうというのがポジティブな期待、ポジティブな効果ですね。Now, if they don't have any positive steps, step 5, if needed, is just give them a hint.Say, what about doing this? But only at the end. Only if they're stuck. はい、ステップ5としては、まあ、考えてもらったけど、それでも相手から具体的な行動プランが出てこないときに、ようやくこちらからじゃあ具体的にこういうことをしてみればいいじゃないっていうのは最後になってようやく言ってみましょう。Yeah. The goal is not to find a solution. The goal is to focus them and give them a sense of control.はい、この裏技のゴールっていうのは一緒に具体的な解決策を探すことではなく、自分はこれから先やるべきことをコントロールできる、コントロールできることを探すことだし、何かに集中することによって自分はこの状況をコントロールできるっていうその感覚を取り戻してあげることですね。Shall we practice? Okay. 英語が上手くなるにはとにかく練習あるのみ。ということで、私たちのスポンサーである英会話オンデマンドレッスンサービス Cambly を使っての練習をお勧めします。 The only way to truly improve English is to practice, and we recommend practicing with our sponsor Cambly, an 英会話 on demand service. 漢字2文字で裏技とプロモーションコードをご入力いただくと、ネイティブの先生との15分間の無料レッスンが体験できます。外資系裏技英語でご紹介した裏技もぜひ練習してみてくださいね。 Sign up with the code URAWAZA in kanji for a free 15-minute lesson with a native tutor and practice some tips and tricks that you've learned from our podcast. So tell me, Yep. in this situation, you're my boss.
お、私がボスですね。Or you're my senpai. You're my 芸能界senpai. はい、芸人の先輩ということですね。はい。I'm worried about my career. 芸人としてのキャリアに悩んでいる BJ。Okay. Oh, Teremi. Oh no, Teremi. What? 2020 was the worst year for my comedy career. I don't know what to do in 2021. I think it's time to give up. BJ, what makes you think like that? Oh, I try so hard. There's no comedy shows at the moment. I can't perform. I've done Home Sweet Tokyo 4 times, but there's no other opportunities out there. I don't think Japanese TV producers want a foreigner like me. Old, bad Japanese, and losing my hair. Well, that is out of your control. Especially the hair. You must control the controllables. What? Control the controllables, Terry. What does that mean? Well, certain things you cannot control, but there are some certain things that you can control. What steps could you take? I don't know. I just don't think they want a foreigner like me. No, you never know that. And above all, you can't control other people's thinking, thoughts. See? So you must focus on what you can control. What can you do? What steps could you take? Well, maybe... Well, if I can't get on TV, maybe I could try to raise my profile by maybe making more YouTube videos. Oh, there you are. Yeah. Maybe this podcast as well, hopefully if we can build this up more, then maybe people will notice me. Mm-hmm. Yeah. Maybe I could take some medicine for the hair. Well, I'm not sure if that medicine really works, but... Okay. I could research it. Yeah. Okay, then you should take your next step. Thank you, Teremi. Thank you. My pleasure. Can I just say, there's nothing wrong with losing your hair. My hair's fine. そうですね。髪が減ってしまうことは何も悪いことではありませんのでね。Yeah. はい。ちょっとシチュエーション例として出させていただきましたけれども。Okay. Yeah. Thank you. That was great stuff. Listen, and I guess the term is reflect. Don't give too much advice. Just ask them questions and give them direction. ちょっとなんかあれだったかしら。強引だったかな。なんかそんなの人の考えてることなんて変えられないんだからみたいな言い方はちょっとイリテイティングだったかな。大丈夫かな。 I think it was fine. Obviously, it was a very artificial situation. まあねちょっと作為的な状況でしたけれども、まあこんな感じでね。そうだから I think the point is to make the person find the things that he or she can control. To focus on. I think maybe actually if I had one piece of advice about what you did in that practice is my suggestion of YouTube was maybe a little bit too big. ほう。YouTube をやればいいかもってのは。そうね。Maybe, in these situations when people are panicking or really worried, something more, I don't want to say smart, but more immediate is better. そうね。もうちょっと手っ取り早い行動。ちょっとその不安の注意をそらすだけだから別に YouTube 始めればいいかっていうのはちょっと大きかったかもしれないっていうのはあるけれども。But I think that's in terms of the situation that's fine. But if you're talking to a colleague, like Keiko, that example, okay, we'll just practice your presentation more, focus on an ABC budget. These are things you can take immediate action with. But great job, Teremi. Thank you. Control the controllables. In this world, you can't really control what other people do, what they think. You can influence, yes, but you can't control. はい、control the controllables というのが本日の裏技フレーズでしたけれども、この世界では本当他人が考えていることっていうのはコントロールできないですからね。影響を与えることができても、自分が思うように変えることなんてのはできないので、そこにとらわれてしまうっていうのは無駄なことなので。できるだけ注意を他のところ自分ができることにそらしていきたいっていう話でしたね。What you can control is what you do
what you say, how you act, and to a degree through that you can control how you feel. そう、自分がコントロールできるっていうのは自分の考えであったり行動であったり言うことね。でそういったことに注意を向けることによってこう自分がコントロールできているっていう感覚を取り戻すことができるし、そうすると人間って結構落ち着いてくることができるんですよね。I think this has got a connection to the philosophy of happiness. 深い。そうなんか人間が幸福感だとか自分の人生をこう大丈夫って思える時っていうのは sense of controllableness、sense of control sense of controllableness ってなんだろうこれ、Yeah. はい、コントロールできるコントロールしているできているというその感覚がとても大事なので、自分でその感覚を取り戻すことが大事ですね。Yeah, and we presented the Urawaza today about when you're talking to a report or a booker. But, remember about yourself as well. When you're feeling panicked, just focus on what you can do. Focus on controlling the controllables. はい、今日はね自分の同僚だとか部下に向けてこういう言葉を言うといいんじゃないかっていうふうにまずは提示しましたけれども、誰より自分自身に対して今コントロールできることは何なのかって問うてみるっていうのが大事なんでしょうね。So focus on the controllables, and if you can control them and do your best, well, you can't ask for much more than that. はい、というわけで自分がコントロールできる自分ができることをやるしかない。何でもそうですけどね、芸人でもそうだし多分ビジネスの世界で活躍している方もみんなそうだと思うんですけれども、はい、自分ができることをやってコントロールしてで自分のベストを尽くせばもうそれ以上のことはないと言えるでしょう。 On that happy note, I'm going to control some controllables. We want to increase our ranking on the iTunes store. Please could everyone give us a nice positive 5-star review? それはアンコントローラブルなんじゃない BJ? Well, no, because I'm talking to our lovely listeners who can take action. こびてる。そうね、ちょっとポッドキャストでのランクを上げたいっていうことで外資系裏技英語のリスナーの皆さんにはですね、ぜひともいいレビューを書いたり星をつけていただけるととても嬉しいです。はい、お願いです。コントロールしようとしてます。Okay. Well, I am now going to research some ICUMO medicine. 育毛メディスン。なるほど。Is that what you call it? なんとか剤。育毛剤。育毛剤ね。育毛剤。BJ is gonna research some 育毛剤。I'm going to take some action. I'll speak to you next week. Yeah, I'm going to build up my new character. カマラ・ハリスさんのカツラがちょっと her hair is too long, so I have to cut. So we're gonna, her wig. Okay. I have the wig, but it's a bit too long, so I have to cut. Okay. So we're going to do the opposite thing. I'm going to cut hair, you're going to increase the hair. So 皮肉なことですけれどもね。I think that is Hagehara. はい、大変失礼いたしました。If you want to see some live Hagehara, come to YouTube. You can see. そうですね、YouTube で見ていただけると今のねカマラ・ハリスさんのカツラと一緒に私がハゲハラスメントをしてしまった瞬間をビジュアルでも目撃できると思います。はい。Peace and love. We'll see you next week. Bye. はい、また来週です。今日もありがとうございました。皆さんお元気でバイバイ。いつも外資系裏技英語を聞いてくださってありがとうございます。 Thank you for listening to 外資系裏技英語。私たちをもっとサポートしてくださるという方はぜひ裏技エグゼクティブラウンジへのご加入お待ちしています。各エピソードをもっと理解するためのワークシートや本編にはないこぼれ話などのボーナスコンテンツをお届け、さらにオンラインでの公開収録にもご参加いただけます。Join us over at the Urawaza Executive Lounge. It is a great way to support the show, and it will give you access to more content, worksheets for each episode, extra exclusive bonus podcasts, and the chance to join live recordings. 月額300円からメンバーになっていただくことができます。エピソードメモにある Patreon のリンク先をぜひチェックしてください。Membership starts from only 300 yen per month,
so check out the Patreon link in the episode description. そしてもっと英語を練習したいという方におすすめなのが英会話オンデマンドレッスンアプリの Cambly。プロモーションコード漢字2文字で裏技をご入力いただくと15分間の無料レッスンを体験できます。And if you want to practice the Urawazas and practice your English, try out Cambly, our sponsor. It's an Eikaiwa on-demand app and use the promo code Urawaza in kanji for a free 15-minute lesson. いつでも簡単にネイティブの先生と英会話のレッスンができるので、ぜひ英語の上達にご活用ください。It is a wonderful, easy, convenient way to practice English with native English tutors. 外資系裏技英語の SNS も日々アップデートしているので、ぜひフォローしてください。アカウントは Twitter、Instagram ともに裏技英語です。そして YouTube チャンネルのご登録もお願いします。最近は Zoom 越しに収録をしている外資系裏技英語ですが、ポッドキャストの各回の動画バージョンを YouTube にアップしております。DJ と時々プロデューサールーベン、そして私石井てるみが話している姿を見たいという方はぜひ YouTube でお楽しみください。Also, please connect with us on social media, Twitter and Instagram @urawazaeigo, and subscribe to our YouTube channel. We now record the podcast over Zoom and we put up a video version of every episode on YouTube. また Apple Podcast の評価とレビュー、いつもとっても励みになっています。本当にありがとうございます。まだ評価していないという方、面白かった、ためになった、応援してるよと思ったら、ぜひ星5つをタップしていただけるととっても嬉しいです。You can really help Terumi and me by giving us a 5-star review on Apple Podcasts. It really helps us grow. 5 stars. Please, please, please. さらにお友達や職場の仲間にも広めてくださいね。これからも外資系裏技英語、どうぞよろしくお願いいたします。